Ah, alright. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Right. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasihlah kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana sudi untuk turut serta dalam kursus dalam talian Institute pada kali ini, iaitu kursus penetration testing dan ethical hacking. Untuk hari ini, introduction dan hacking lab installation. Kita ada 3 siri seperti yang tuan-tuan dan puan-puan tahu. Hari ini saya Isa bin Saad, Ketua Program Seksyen Geomatik dan Perkhidmatan ICT akan share sedikit dengan tuan-tuan dan puan-puan mengenai Kali Linux 2020.1 overview dan juga beberapa koman asas dalam Kali Linux yang berguna untuk tuan-tuan dan puan-puan menjadi seorang ethical hacker yang berjaya. Dahsyat tu, ethical hacker. Okey, ada juga hacker yang tak ethical kan. Okay, saya percaya tuan-tuan dan puan-puan telah pun berjaya menginstall ataupun memasang Kali Linux dan juga beberapa mesin Windows dalam VMware seperti yang telah ditunjukkan dalam kelas sebelum ni sepatutnya lah. Kalau tidak, maknanya kena revise balik dan install bagi siap. Dan tanpa meluangkan masa, terus kita ke Kali Linux. Okey, ini dia paparan bila pertama kali tuan-tuan dan puan-puan nak login kepada Kali Linux lah, bila boot VMware tu kan. Okey, untuk Kali Linux, username dan password dia, default dia ialah Kali, password pun Kali juga. Klik login. Slow betul laptop ni. Alright, ini dia paparan Kali Linux. Untuk tuan-tuan dan puan-puan yang pernah guna Kali Linux sebelum ni, saya rasa tuan-tuan dan puan-puan dapat lihat ada sedikit perbezaan dia berbanding dengan version yang sebelum ni. Dan tanpa membuang masa, saya akan walk through tuan-tuan dan puan-puan kepada apakah yang ada dalam Kali Linux ni. Saya akan explain, terangkan apa yang ada di skrin dulu lah. Mula-mula sekali kita tengok dekat bahagian atas ni. Bahagian atas ni ialah taskbar lah. Kalau kita di Windows, biasanya dia dekat bawah. Kalau perasan dekat sini, kita mula daripada sini lah. Sini ialah button untuk logout. Sini kita boleh logout, restart, shutdown dan sebagainya. Dan sebelah sini ialah power button, sound, network, clipboard, jump. Dan kalau perasan dekat sini ada perasan tak? Nampak tak? Itu dipanggil kat sini workspace. Bagi yang tak biasa dengan istilah workspace ni, dalam Linux dia ada workspace, beberapa workspace lah. Jadi workspace ni dia lebih memudahkan lah, lebih organize kita punya kerja lah. Sebagai contoh, cuba saya klikkan file manager ni. Contohnya ini kita sekarang berada dalam workspace yang pertama lah. Kemudian kalau kita klik di sini, ini workspace kedua. Tengok dah tak ada file dia kan. Kalau kita run command dekat sini pun screen ni, dan workspace pertama yang ini, workspace kedua yang ni. Ini adalah untuk memudahkan kita punya organisation sajalah. Kemungkinan dalam lab ni, kalau di offline, kita mungkin akan guna juga workspace ni, sebab kita nak run macam-macam tools. Okey, tapi untuk kali ni saya rasa cukup untuk tuan-tuan dan puan-puan tahu bahawa benda ni adalah workspace. Okey, kalau nak setting, kita boleh klik kanan dan klik workspace setting. Maknanya kita boleh tambah beberapa workspace. Kalau saya tambah lagi satu, 3 workspace, dia dah ada 3 kat sini. Workspace 3 dah tak ada apa, kosong lagi, kita belum buat apa-apa. Okey, dan workspace ni pun kita boleh tukar nama. Walaupun sebenarnya tukar nama ni tak ada efek apa-apa, sebab cuma mungkin untuk memudahkan kita kenal lah workspace ni apa dia. Kalau kita hover tadi, workspace 1, workspace 2 dan workspace 3, saya tak save Okey, tak apa, kita lupakan hal tu. Kita pergi kepada workspace pertama tadi ni, apa yang saya nak tunjuk lagi. Dan dekat sini ada tools yang biasa kita gunakan lah. Ini minimize all open windows and show the desktop.
Ini kita akan open file manager home kali. Home kali maknanya setiap user dalam Linux dia ada home directory dia sendiri. Macam dalam Windows juga kita ada dalam folder document and setting user apa semua tu kan. Okay, jadi kat sini kita ada home kali file manager dia. Dan kalau kita klik dekat gambar dragon ni, ini macam kita punya start menu lah dalam Windows. Okay, jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok dekat sini macam-macam application ada yang disediakan built-in di dalam Kali Linux ni. Jadi mungkin orang panggil apa, overwhelming lah, banyak sangat kan. Tapi tak apa, kita akan belajar sikit-sikit lah. Mungkin tak semua kita boleh belajar sekaligus. Dan semua tools tu dah disusun sebegitu rupa. Kalau tengok sini ada 01, 02, 03 ni, dia sama macam step-step untuk kita buat penetration testing dengan ethical hacking lah. Ethical hacking tu sebab kita je rasa kita ethical lah kan. Jadi maknanya untuk penetration testing dengan hacking, inilah tools dia. Mungkin kita bermula dengan information gathering. Jadi kat sini ada Nmap, Net Discover, macam-macam lah. Sebenarnya kita nanti di lab pun kita akan ajar lebih kepada command line. Cuma kat sini saya tunjukkan tools tu memang ada dah disediakan di sini. Okay, kemudian kita ada apa lagi? Ada vulnerability analysis. Lepas kita information gathering, kita nak analysis kita punya target tu, apa dia punya vulnerability dia lah. Dan ada juga ni password attacks, wireless attack. Wireless attack kalau biasa dengar ni aircrack.ng ni, dan reverse engineering, macam-macam lah. Tools yang disediakan oleh Kali ni memang complete. Maknanya untuk kita belajar lah. Dan sebenarnya kalau rasa macam tools ni overwhelming, banyak sangat, sebenarnya kita boleh customize kita punya Linux ni. Mungkin kalau dah biasa, dah akan guna satu hari nanti, kita belajar dulu semua tools ni, dan kemudian kita boleh customize kita punya build sendiri. Dan burn dalam thumb drive ke contohnya, boot up live CD, live thumb drive tu, dan terus ada kita punya tools yang memang kita dah biasa guna saja. Benda tu semua boleh customize Linux lah. Okey, satu benda yang saya nak tunjuk kat sini yang agak menarik juga untuk apa nama ni, pengguna Kali Linux ni. Okey, mula-mula sekali ini adalah command prompt lah. Kita akan banyak sangat menggunakan terminal ni lah, command prompt ni. Okey, terminal editor. Kalau tuan-puan dan tengok di sini Kali ialah nama currently login punya user, dan Kali yang belakang ni sebenarnya adalah host name. Maknanya PC ni nama dia Kali. Okey, saya ni cuma nak tunjuk satu je untuk pengenalan Kali ni, ialah Kali dash undercover. Okey, bila kita nak buat kerja-kerja testing dengan ethical hacking semua ni, kadang-kadang kita perlu juga jadi undercover. Kita tengok bila tekan enter apa jadi undercover ni. Walah, itu dia. Wah, ini saya bukannya boot up saya punya Windows machine. Ini adalah Kali Linux juga. Dia ubah dia punya appearance sebiji macam Windows 10 lah. Siap dengan dia punya wallpaper, dia punya file system sebiji macam Windows lah. Jadi ini masa bila gunanya? Kadang-kadang mungkin kita duduk di kafe mana-mana ke, kita nak scan around kan, kita tak nak bagi orang takut nampak bila kita guna logo dragon tu. Inilah gunanya. Klik dekat si command ni, dia keluar balik command prompt tadi, sama aja, sebiji kan. Okey, kita nak balik kepada asal, kita cuma type balik Kali undercover, dan dia akan restore balik kepada Kali punya interface. Tapi lambat sikit ni sebab saya punya laptop memang slow. Untuk Kali Linux 2020.1 ni, default usernya adalah Kali. Kita tengok kat sini, Kali ni adalah default user. User dia nama Kali, dan Kali yang belakang ni adalah machine, nama PC ni. Dia adalah user biasa yang tak ada apa-apa privileges. Jadi
untuk proses kita belajar Linux ni sebenarnya kita banyak memerlukan command-command yang memerlukan super user punya akses. Jadi ada dua cara untuk laksanakan macam mana kita nak boleh runkan command-command yang menggunakan super user punya akses. Satunya adalah login sebagai root user dan satu lagi command ialah sudo. Okey, tak apa, nanti saya tunjukkan. Okey, contohnya katakanlah di Windows kita akan type ipconfig untuk tengok kita punya IP address. Jadi kalau dalam Linux nama dia ifconfig. Ifconfig, bila enter dia keluar bash command not found. Command not found, mustahil command tu tak ada kan. Jadi sebenarnya apa yang kita perlu buat ialah kita perlu tambah sudo di depan. Sudo ifconfig. Okey, sudo ni apa dia? Super user do. Maknanya sudo ni adalah super user do. Kita laksanakan command tu sebagai super user. Nak sebut sudo dah pelik rupanya kan. Jadi dia orang pun sebut sudo. Sudo ifconfig, enter. Dan untuk pertama kali kita runkan satu-satu command yang memerlukan super user punya privileges, kita kena masukkan sudo punya password untuk kali ni. Masukkan password dia ialah kali dan dekat sini keluar dia punya output. Okey. Jadi macam mana cara kita nak setkan nak jadikan diri kita ni sebagai root lah setiap kali kan. Jadi untuk memudahkan kita punya kelas selepas ni, kita tak nak dah type sudo ni semua. Jadi cara dia yang pertama, kita nak runkan super user punya command ialah dengan type sudo. Dan satu lagi yang saya kata tadi adalah setkan root password. Jadi kita macam mana caranya ialah kita setkan password root, kita type sudo su. Okey, jadi maknanya command ni apa dia? Sudo su, dia laksanakan arahan menjadi super user. Sudo su, tekan enter, kena masuk password. Tapi sebab kita dah masukkan password kat atas tadi, dia terus jadi root punya user lah. Kalau kita tengok kat sini, ini adalah root user. Kali ni host ni punya nama dan kita ada di dalam folder /home/kali. Okey, dalam directory itulah. Dan kita cuma runkan passwd. Ini commandnya untuk setkan password ataupun tukar password root ataupun password yang currently login punya user lah. Kita tekan enter, dia minta new password. Okey, jadi apa root dia? Password kita type. Alright. Password added successfully for root user. Jadi bila kita dah set successfully ni, kita boleh login sebagai root user. Okey, kita cuba logout dan kita login sebagai root. Okey, bila kita berjaya login sebagai root, terminal emulator ni dia akan display terus root punya user dengan hashtag punya prompt lah. Kalau tuan-puan dan puan-puan buka file navigation, dia akan tulis macam ni. Warning, you are using the root account, you may harm your system. Jadi bila kita dalam GUI ni, biasa kita mudah GUI mungkin selamat lagi lah. Tapi kalau di command prompt, kita akan mudah sangat mengubah file-file yang mungkin akan menyebabkan kali ni bermasalah di kemudian hari. Jadi sebab itulah kali dia tak nak kita root login sebagai root sekarang ni lah. Okey, kalau tengok kat sini kita ada di dalam folder root kita up satu. Dia ada besar sikit. Okey, kita tengok dekat sini kita ada satu folder root dan kita ada folder home. Folder home ni ialah semua user-user yang ada dalam mesin ni. Macam tadi, user kali kita ada desktop, dokumen, download. Sebab kita ni sebagai
root user. Jadi kita boleh access sesuka hati. Jadi kita boleh klik sendiri root punya folder. Lepas tu apa lagi, ada etc punya folder, macam-macam lah yang sepatutnya kita sebagai normal user tak boleh access benda ni lah. Okay, kita login dan login semula sebagai Kali. Okay, bila dah login sebagai Kali, kita buka balik file browser tadi, kita up sekali, tengok lagi. Okay, kita tengok dekat sini root user dia ada tanda pangkah, maknanya kita tak boleh nak access lah, sebab kita tak ada permission untuk browse ke folder itu. Alright, itulah dia tadi sedikit overview mengenai Kali Linux 2020.1 yang akan kita gunakan dalam sepanjang kursus penetration testing ni lah. Dan kita berjumpa di dalam kelas seterusnya.